достар, кешеден бері көрдіңіздер, біз жалпы Марғұлан мен Ардидардың махаббат оқиғасын түсірдік. Сонымен қатар әртүрлі керемет локацияларға бардық. Енді жалпы қазір кейіпкерлердің өзінен съемканың қалай болғанын сұрайық. Съемка өте керемет болды. Жігіттерге Ықылас фильм шығармашылық тобына, жалпы компаниясына рахмет. Екі күн жаман шаршатты, мойындаймыз. Бірақ шаршаудың түрі де болады. Біреу қуаныштан шаршайсың, немесе жаман дүние болған шаршайсың. Біз қуаныштан шаршадық. Көлсайға бардық, Қапшағайға бардық, Сатыда ауылда болдық, одан кейін мінекей Алматыға келіп, керемет жерде осындай қазіргі заманның металлапсын түсірдік. Жігіттерге шынымен де рахмет. Осы кісіге назар болды. Маған тағы керемет. Сәттілік, жігіттер.